Prossima stazione, Mirarosa. Next stop, Mirarosa. Stazione di Mirarosa. Mirarosa Station. Next stop, Casello 11. Stazione Campagna Lecca. Next stop, Campagna Lecca. Prossima fermata, Casem 8. Next stop, Casem 8. Fermata di Casem 8. Casem 8. Prossima fermata, Buion. Next stop, Buion.